Finish it, finish it, finish it! Oh, fuer dës. Come on, man. Jesus Christ. Come on. Déifferdeng 5 Léierer noläschen. Do huet een awer eppes ze schreiwen. Säit vu mat deene Gangalo feieren opzehalen, well ons géif Dir wëssen, datt et verbueden ass. Merci.